Pwy dach chi? Eiri dwi. Sut dach chi heddiw? Dwi dda iawn, diolch. Lle dach chi'n byw? Dwi'n byw yn Llanfarog. O le dach chi'n dŵad yn wreiddiol? Dwi'n dŵad o Bontypridd yn wreiddiol. Be dach chi'n hoffi wneud dros y penwythnos? Dwi'n hoffi mynd am dro. Be dach chi'n licio amser paned? Dwi'n licio coffi americano. Sut mae'r tywydd heddiw? Mae'r tywydd yn braf heddiw. Ydy hi'n brysur yma heddiw? Ydy, mae hi'n brysur yma heddiw. Be dach chi eisiau i swper heno? Dwi eisiau pasta i swper heno. Lle dach chi wedi bod ar wyliau? Dwi wedi bod i Dde America.